Hola, buen día amigos, continuamos en este videocurso de base de datos en SQL Server 2014. En este video vamos a ver ya funciones agregadas. Las funciones de agregado realizan un cálculo sobre un conjunto de valores y devuelven un solo valor. Se suelen utilizar con la cláusula GRUBY de la instrucción select. Tenemos las siguientes funciones de agregado: sum, count, max, min y abg. Vamos a ver en este video específicamente la función de agregado sum. Permite devolver la suma de todos los valores distinguidos en una determinada expresión. Esta función solamente se puede utilizar con columnas de tipo numérico. Vemos debajo la sintaxis. Primero tenemos la función sum y entre paréntesis la columna, las expresiones de las cuales queremos acumular sus valores. Vamos a resolver un ejemplo con esta función de agregados. Ejemplo número 1. Implementar un script que permita mostrar el acumulado de los montos registrados de la tabla pago. Utilizaremos la función sum. De la tabla pago, ¿y con qué campo vamos a trabajar? Pues con el campo, en este caso, monto. Nos ubicamos ya en nuestro programa Microsoft SQL Server Management Studio. Empezamos a ver una nueva consulta. Vemos que está activada nuestra base de datos DB reserva. La podemos activar directamente de este combo box o utilizando nuestra sentencia de código use más la base de datos que queremos activar, en este caso DB reserva. Vamos entonces a sumar todos los montos registrados en la tabla pago. Y utilizamos en este caso la sentencia select y vamos a decir seleccióname el valor o la suma utilizando la función sum de todo mi campo monto. Y lo voy a renombrar. ¿Con qué nombre? Le vamos a poner de nombre total acumulado. ¿De qué tabla? En este caso de mi tabla pago. Si ejecutamos hasta ahí toda nuestra sentencia, que lo único que hace es utilizar la función sum para ir acumulando todos los montos, a este valor total de la suma le renombra con un alias total acumulado. ¿Y de qué tabla? De mi tabla pago. Ejecutamos hasta ahí y vemos total acumulado es 990. O sea, quiere decir que la suma de todos los montos de la tabla pago es 990. Continuamos ahora con el ejemplo número 2. Implementar un script que permita mostrar el acumulado de los montos registrados en la tabla pago, pero por cada año. Considere el año de la columna fecha de mi tabla pago. Y vamos a utilizar en este caso la función sum y necesariamente la cláusula GRUBY. ¿Con qué tablas vamos a trabajar? Pues con la tabla pago. Vamos a obtener el año de mi tabla fecha con la función year y vamos a ir sumando todos los montos con la función sum. Nos ubicamos ya en nuestro programa Microsoft SQL Server Management Studio y vamos a resolver este ejemplo número 2, que es mostrar el acumulado de todos los pagos, pero que estén de cierta forma clasificados por año. Nuevamente utilizamos nuestra cláusula select, pero en este caso vamos a seleccionar primero el año. ¿De qué campo? De mi campo fecha, que está en qué tabla. En este caso en la tabla pago. Vemos la tabla pago que está acá arriba. Vemos que tenemos un campo llamado fecha de tipo date. Vamos a sacar entonces el año de ese campo. ¿Cómo sacamos el año? Utilizando la función year y entre paréntesis el campo, en este caso fecha. Y le ponemos un alias. En este caso el alias va a ser año. Y le ponemos entre corchetes. ¿Qué más necesito? Ya tengo el año. Necesito también el acumulado de todos los montos. Utilizo la función sum. ¿De qué campo? De mi campo monto, en este caso, que también es un campo de mi tabla pago. Y le vamos a poner un alias as total acumulado. ¿Debajo de qué tabla? De una sola tabla, en este caso de mi tabla pago. Si ejecutamos hasta ahí nos va a aparecer un error. ¿Por qué? Porque no tenemos ninguna cláusula GRUBY que agrupe a todos los montos por el año específico. Si ejecutamos, vemos que nos sale un error. Vamos entonces a utilizar nuestra cláusula GRUBY. Decimos agrupar el total de los montos por nuestro campo año, y el campo año es lo mismo de utilizar la función year para obtener el año de mi campo fecha. En este caso, si ejecutamos hasta ahí todo, nos fijamos año 2013 40, año 2014 950. Como vemos, el agrupamiento se hace primero por años y por cada año se calcula y se suman los montos. Vamos a resolver ahora mismo el ejemplo número 3. Implementar un script que permita mostrar el acumulado de los montos registrados en la tabla pago por cada año, y además también vamos a utilizar en este caso el mes. Consideremos el año y el mes de la columna fecha y nuevamente utilizamos la función sum y la cláusula GRUBY. Ahora además vamos a mostrar el año, el mes y el monto acumulado por cada mes y por cada año correspondiente. Nuevamente utilizamos select
Y voy a mostrar primero el año, year, para obtener el año de qué campo, de mi columna fecha, de mi tabla pago que está aquí en el lado del izquierdo, campo fecha que es de tipo date, obtengo el año, le vamos a renombrar, en este caso le vamos a poner año, coma, ¿qué más obtengo? Obtengo el mes, ¿con qué función? Con la función month. ¿De qué columna? De mi columna fecha también, le renombramos por mes a la columna. ¿Y qué voy a mostrar también? El acumulado, la suma de todos los montos por cada mes, primero y después por cada año. Utilizamos entonces la función sum y entre paréntesis el campo que quiero ir acumulando, en este caso monto. Le ponemos un alias, en este caso va a ser total acumulado. Y debajo le indicamos de qué tabla, de mi tabla pago. Y necesariamente tengo que hacer un agrupamiento, un group by. Un group by, pero no solamente por mi campo año, sino también por mi campo mes. En este caso year, fecha, para hacer un group by por la fecha. Y también voy a hacer un group by, en este caso, por el mes. Utilizo la función month y fecha entre paréntesis. Go hasta ahí, ejecutamos. Y nos debe aparecer año 2013, mes 1, 40, año 2014, mes 5, 250 y año 2014, mes 6, 700. Y ahí están los 990 que nos sale el total acumulado de nuestra tabla pago. Gracias por seguirme en mi canal de YouTube. No olviden visitar nuestro blog www.incanautiT.com. Que tengan buen día. Les saludo Juan Carlos Arcila Díaz.